Jadi, dung cupang ari pa 50 honi Pentakoste, punguma nasida sa luhut na di sada inganan. Jadi masa matupu, suara sian gijang songon pangongos nia logo nagogo mamulus kabedigohi masadok bagas hudulan nasidai. Jadi tagi bedama dinasida sumantu dira ni api na magjilam-jilam isonggobi makanuk nasida kabegok to di pogwadia manasida sa luhut na jadi mamuka makpakuling makpakuling na asing nasida magugu tu pangaleon itu di itu nasida makatausa. Jadi adong maaka jahudi na maringanan di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na ditogu di langit. Alai di na masa suarai magpunguh mana toropi. Jadi tak halomong mana sida ay gano ubege nasida Aigano ubege nasida maka tahun di hata nabi. Jadi tagmali mana sida saluhutna jala longang akan ni nama dahada Galilea saluhut nasida nama katai wasa ganup hita ubege di hata somalat tabi. Halak paktia do media do elamit dohot akan nama ringanan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Prigia dohot di Pampilia, di tanah Mesir dohot dia keluar Libya, na tukan Kirene dohot halak Roma na maringanan di son aka halak Jahudi go dia ka paguru. Aka halak Kreta dohot halak Arab di hatatabe do itabege di hatau nasida aka ulaun habal kauni debata. Jadi tak halamong manasida saluhutna jut bema rohana akaninda masa manasida na mahua doi ulaning alai mangisai do nadeba akani nama kok angkuna tonggi do nasida. Jadi masih Petrus rap dohot na 10 sadai di pagogo masuarana di pakulingi ma nasida hamu halak Jahudi jala sude hamu na maringanan di Jerusalem poto hamu maun jala pasiat hamu ma hatakon tu pinggol muna ayapala na mabuk hamion songon natinu hason muna ay pukul sia do penuain na hinatau ni panugang joelo tahe na masaon ay ninado dia kaari pakpudi ninna debata use honokku masia todiku to nasa na magdaging kami manugangi maaka anak dohot pogumuna makalatan maaka doli-doli muna jala magdipi ma akan na tua-tua muna tuakan na posokku bawa dohot bogu-bogu pe use honokku masian tondiku dia kaari asa manugangi nasira tungi patupau kuma aka halongangan dikicang di langit aka tada ditogu ditanui ima mudak dohot api dohot timus nama halimotang muba. Jadi disima malua ganduk nama jogo ni Tuhani hamu aka halak Israel tangion hamu mahatawan tipatadapon debata do tu hamu Yesus nasian Nasareti hinohon ni hagogoon halongangan dohot tada akan na pinatupan ni debata di tonga-tonga muna songon nang binoto munai makite sian tangan ni naso magpatiki digatuk konjala di pusa hamu ibana do di pasa debata sian tahina na hoti do sian pamotoan na hian ibana do di pahehe debata dung di akhari benit ni hamatian ay dada na hatiopan hamatian ni ibana ay makahonan tu ibana do padok ni si Daud toktong do huida tu kiri joloku ade siamuku do ibana asa unang humog dit au. Alanii las dorohaku dalam magolop-olop suaraku lagi kupe magadian do huhut makirim aidang pasebuonmu diriku di Banua Toru caradang loason muna badiami magnida habusuhop nunga di pabotoko tuaru aka dalan hangeluan gohanmu doau halalas ni goha dia depan mi
hamu kadongan na jadi maau makiras ni roha madok tu hamu. Iau puta si Daud na mate do ibana jala tak tanom dihita oddo tanomanna rasi rasa sadarion. Atong panurigang do ibana jala diboto do naung liugayon debata tu ibana pabakiton na do papagana tu atas habang sanay. Asasian pamotoan na hiyan di lubaw ni ibana di si haheyo ni Kristusi pabuat na so pasobo di ibana di banua toru cala naso idaw ni daging nai habusukon ima Jesus naung pinahehe ni debata saluhut do hami maka tidak kosa asaro di patibul debata ibana tu siamun na di jalon masian ama iton di pagbadia na pinag bagai kabidi usion mai songon naung ni ida jala binege munai ay dada si Daudin nakok tu banwa gicang alai di dok ibana dina Tuhan nido madok tu haku udun mahotu siamukon pai mau patudu akam busum bayan si dege-dege ni patmo atong tak kasitu tuma di boto satok bangsa Israel Yesus na pinaksilakon muna ima bakit Tuhan jala Kristus tiba en debata. Jadi umbegei dito guson ma rohan nasida dongi di dok nasida matu si Petrus doho tuaka dongan na apostel ahana masih bahenon nami alea kadongan alai di dok si Petrus matu nasida bau bahamu ma rohamuna dongi padidihon hamu ma ganup hamu tu bagasan goa ni Kristus bain hasil saani dosa muna asa di jalo hamu si lehoni ima to di pagbadiai ai di hamu do bagai doho dia ka anakon muna go di salut akan adao manang pika na naing jawon ni Tuhan de batata dope lando pe hatan asing di hati dakon di bana lao mangapoi nasida linado say olo mahamu malua sian bangso na gilbon asa takdidi ma akan mencakon hatanai gabi aga 3,000 ma torop ni halak na manaba di nasadari alai magsihorok do nasida di poda niaka postel magparsaoran marulau nabadia jala martangyang ay songgop ma biar turohan ni salhot na masama lan halongangan do tada di Jerusalem di patupa aka aposteli alai saido mudo saluhut akan napoksiai jala songon hatopan digajumi nasida saluhut akta nasida tupa digadisi nasida akta dohot ugasan nasida disagion matu saluhutna maguru tu hasiana di ganup agiro nasida toktong saroha di bagas joroi jala jojok jabu do nasida magulau nabadia maglas jala magburus ni roha masida masih panganon huhut manguji debata jala lomodo rohani nasana torop mida nasida alai ganup agiro ditabai debata tu nasawei akan ada potan haluaon.